This station is now the ultimate power in the universe. Assalamu alaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. This podcast is brought to you exclusively by Swagger SG Rare Limited Series NFTs. Yeah, follow all their social media Swagger SG di Kinabalu Podcast NFTs, including Instagram and Twitter. Untuk dapatkan NFT Swagger SG ini, layari www.opensea.io dan type carian Kinabalu Podcast NFTs hari ini. Now on to the Razman. Yes. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling tidak kurang. Sama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk pool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao bella ciao, ciao bella ciao. Selamat kembali ke podcast nomor 1 di Sabah, Kinabalu Podcast. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Kita masih lagi di part yang ketiga di season 6, episode yang ke-9. Kenapa kita makin laju nih? Ya, sebab the connection is good now, hopefully. Yeah. You know why it's good? Mhm. It's 11 p.m. Oh really? Yeah. Is it because of the timing? Yes. Peak hours. Peak hours patut? Peak hours dari pukul 6 sampai pukul 10 lebih. Meaning to say dia kasih boosted ataupun macam mana? More like dia punya kuota sudah dimakan banyak. So now banyak orang tidur. Kecuali orang macam kita, Ya. tak pandai mau tidur. Dan juga Razman. Yeah. Gen Z lah Because we are productive. Oh yeah, betul. And Gen Z people are the most productive. Well anyway, aku mau share cerita sebelum kita start part 3 bersama Razman ni. Aku mau cerita sikit hari tu aku cerita sama one of my student lah. Dia bilang dia bilang kau lapar ke? Dia bilang aku tanya dia, aku bilang kau lapar ke? Kenapa kau pegang-pegang perut kau ni? Tidaklah cikgu. Kau ni macam kenyang saja ni. Kau makan ayam ke? Saya bilang kan. Tidaklah, dia bilang. Jadi kau makan sayur? Makan, dia bilang. Oh jadi mama kau sana di rumah, bapak di rumah kau masak sayur kakak apa dia bilang? Masak, dia bilang. Semua kami makan sayur kecuali satu saya nak makan sayur, dia bilang. Ada pakcik kami, dia bilang, nama dia si Pak Su saja yang tak makan nasi, dia bilang. Sayur, nak makan sayur. Oh kenapa? Oh memang dia tidak makan, dia makan pisang saja. Terus dia continue. Kau tahu apa dia cakap? Sebab dia lahir tahun monyet, dia bilang. What? What? Wah, saya pun macam yalah. Hebat dia orang punya joke-nya. Budak-budak sekarang you don't yeah. Very deep thinking. Ya, betul. Anyway, Kota Marudu punya sampah macam mana cerita? Sampah. Itu je sampah kan. Yeah, I don't know now. Tapi kita tidak boleh blame dorang juga. Probably ada cluster, probably juga truck sudah rosak and everything. Yeah, we don't know. Tapi kita tahulah netizen ni bila begitu terus mengantam lah. Yeah. Majlis daerah anda buat kerja kah? You know. Inilah, this is the thing yang kita the thinking yang we need to educate lah. Yes, the mind that we need to change. I say man, kalau kita sudah berkumpul sudah di depan rumah bising aja sampah. Apa ni lori sampah nak datang? We don't know, but you know, in pro and cons dia ada juga bagus orang bersuara ni. Ada juga bagus perlu faham dululah situasi. Yes. Kan? So way better kalau faham dulu then bersuara. Baiklah. Tapi kita sebenarnya tengok terus bersuara. Anyway, kita masih lagi di Clubhouse kita di part yang ketiga ini. Kita mau invite orang lah. Siapa mau bercerita boleh raise hand, boleh bercerita dengan rakan kita ni Razman Durhan ni. Dia ni adalah ex-presiden untuk orang bilang Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Malaysia Sabah pada tahun 2021. Kita ada Hilmi Ashley. Let's invite him to speak. Mr. Helmi. This is good buddy of mine. Hil. Mbak, Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam, apa kabar semua? Kabar baik. Bosku. Tidak baru podcast in the house ya. Yamcha. Ya, cap gome ma. Tiap gome yam cak reunion dinner.
Barang. Betul. Saya adalah peminat setia Kinabalu Podcast. Walaupun tunggu berjam-jam lama, saya sanggup tunggu. Wow. Thank you bang. Ini adalah Hilmi actually adalah penyampai berita, juga penyampai sukan. Dia juga adalah pengulas. Dia juga adalah DJ. Dia juga adalah comedian if you want to know. Hui. He's a stand-up comedian. Oh. Yes. Dan dia pernah masuk Maharaja Lawak sebenarnya. Oh yeah. Season sebelum ini. Yes. Wow. Saya apa yang Ricardo katakan itu betul. Saya dulu adalah pembaca berita, pengulas sukan, pengacara, rapper, komedian. Pendek kata saya adalah gila kosnya. Kau tengok dia bagi. Bagi terus. Hilmi, aku mau tahulah Hil, kau punya pandangan tentang Gen Z di zaman sekarang ini. Apa yang sangat ketara? Okey. Kita recall balik how happy sebenarnya to get home with good grades to show our parents. Okay. Kan? Ya, Masa betul. kecil-kecil dulu, kita suka bagi macam result balik sekolah. Mak dapat A, mak dapat B. Kita akan show the result untuk family. Yes, betul. Tapi sekarang bila kata Gen Z ni, dia orang dah tak pentingkan education, dia orang pentingkan walaupun e-games tu adalah macam satu benda yang boleh buat duit. Tapi sayang tau bila umur-umur yang muda, dia orang dah fikir make money, dia tak buat make environment. Dengan kawan-kawan, dia orang duduk dalam bilik, siap-siap main game. Tu rasa benda-benda ni dah jadi macam tak best tau. Pengalaman tu tak best untuk generasi Z lah. Alright. Ya. Faham. Itu yang sebenarnya for me kalau kita nak share especially my life experience untuk kata to teach people apa yang kita dah buat. Macam Ricardo kan dulu dia menyanyi, suara dia memang sedap Ricardo. Sekarang dia dah mengajar orang menyanyi muzik. That's why kita orang kata pass baton balik untuk orang-orang next generation untuk dia dapat ilmu kita. Macam saya dulu pembaca berita, saya dah rasa dah sampai satu tahap, aku dah puas, aku nak move to another part. Dan tak nak jadi pembaca berita sampai tua. And then saya move to jadi TV host, and then saya jadi pengulas bola sepak. 90 minit kita nak ulas bola macam mana sampai jump to comedian. Saya pergi orang kata perpelana ke Indonesia, buat career di sana 4 tahun dah masuk Maharaja Lawak. Dan saya rasa benda tu yang generation kena fikir, it's not about money yang dia cari. Money ni rezeki akan datang bila-bila, but adalah knowledge. Betul. Ilmu pengetahuan tu sendiri. Betul. Lah. Wow, that is well said. Yeah, I have to say I agree kepada Hilmi ni. That's a good point of view. Betul, kita punya zaman dan zaman diorang agak berbeza. Kita bercerita dengan Razman. Apa pandangan Razman tentang orang budak-budak yang bermain game and orang macam lack of social lah orang bilang kan? Razman, what is your take about this one? Kalau berkenaan dengan ni kan, I think dia bergantung dengan pilihan dan priority yang dibuat oleh golongan-golongan yang mungkin meminati untuk berada dalam industri game dan sebagainya kan. Tapi pada saya sebenarnya, saya boleh katakan saya setuju dengan pendapat Cik Ilmi tadi. Sebenarnya memang betul. Bila kita sebenarnya terlalu fokus dengan benda yang berkaitan dengan duit dan so on, kadang-kadang dia menyebabkan kita kehilangan benda yang lebih berharga daripada harga sebuah duit tu lah. Betul kan? Sebab dia macam sebenarnya pengalaman itu sebenarnya satu benda yang mungkin akan mematangkan kita sebenarnya. Dia akan menyebabkan kita rasa macam lebih berkiblatkan pada membumi lah. Maksudnya kita lebih membumi. So itu yang sometimes yang orang yang mungkin fokus bila berada di ruangan bilik yang mungkin dia main game and so on, dia streaming. Dia tidak belajar benda yang di luar. So itu sometimes mungkin akan jadi penyesalan untuk itu. Sebab mungkin kalau dia sudah mungkin menjadi tua kan, dia tak tahu apa dia mau pesan sama orang dia punya anak. Kau sudah fikir gitu jauh kan? Wah. Pastilah. Dia kan. So sometimes begitu je lah. Bagus Razman. Setuju apa Razman kata. Razman setuju dengan saya, nanti bagi nombor akaun saya transfer. Kau tengok Hilmi, dia pakai audio pun dia boleh buat lawak punya. Okay, Razman, I'm gonna cut you sekejap. I mean, kita sudah bercerita tentang dengan Hilmi juga dan juga Razman juga tentang the Gen Z and everything. Hil, kau ada soalan tak directly kepada Razman? You want to ask anything before we put you down to audience again? Okay. Ini last question. Boleh. Last question. Okay, actually I'm going to be extremely honest.
I really hate the saying boys will be boys. Pasal apa? Zaman sekarang dah tak sama macam dulu. Bila lelaki ni dia akan rasa dia chill, dia tak nak buat kerja rumah, pemalas, tak nak lipat apa kain lepas tidur ke, angkat apa macam komputer ke, tak nak pakai pinggan. Rasa semua gender kita nampak perempuan dah bawa bas. Lelaki pun kena belajar apa yang perempuan nak. Contohnya makeup artist. Kita kena tahu makeup jaga kulit. Betul. Zaman sekarang adalah equal. So Razman setuju ke tak benda ini sebenarnya untuk this 2022? Gender equality. Alright. Ui, hangat ni soalan. Wow. Sorry kalau I tengah marah I cakap orang putih. Wow. Kita Okay. Kita Alright. Thank you, Hilmi. I'm gonna put you down to the audience. Oh, Hilmi, thank you so much, man. So much, bang. Kita bincang timbak dekat Karamun Seng. Ya, jangan lupa boleh saksikan saya punya ni promo sikit yes, YouTube please. saya punya filem Python, Pipeon. Python filem adalah sambungan kepada filem Rempit dan saya jadi watak utama dan boleh dengarkan lagu saya juga yang terbaru Bruce Lee di YouTube. Oh, so ini dah ada dekat YouTube bro? Dah semua ada, boleh cari Awesome. ada lagu Bruce Lee, lagu Awesome. Mami, lagu yang gitu-gitu. Dan juga filem baru Python. Alright, Wow. Python. Lepas ni kita layan Ken. Yeah, layan. Alright, Thank you, Elmi. bang. Thank you so much. Bye. Alright, move to audience Hilmi. Thank you so much. A very good buddy of mine. Untuk makluman, Hilmi sebelah tu is my wife. Tak pernah jumpa hari tu dekat KL. Almost nak jumpa but tak terjumpa. But it's okay. Razman, okay. Gender equality. Your stage. Wow, hangat. Oh, gender equality. Satu topik yang berat sebenarnya. Tapi ini opinion sendiri. Ya. Berkenaan dengan gender equality. Kalau dalam bahasa Melayu kita nak boleh cakap dia sebagai satu kesamarataan gender. Ya, Kita betul. sebut dia sebagai, kalau saya, definisi yang saya definisikan berkaitan dengan gender equality adalah kesamaan gender. Sebab saya beranggapan kenapa kita menggunakan term kesamaan adalah disebabkan kita mengakui bahawa lelaki dan perempuan sebenarnya mempunyai perbezaan dari sudut fizikal, mental dan sebagainya. Dia memang ada perbezaan tu, perbezaan yang ketara lah maksudnya. So sebenarnya bila sebut tentang gender equality ni, sometimes dia agak tricky sebenarnya. Tapi pada saya sebenarnya ada beberapa perkara sebenarnya yang tidak boleh katakan sebenarnya semua benda tu sebenarnya lelaki kena buat yang perempuan kena buat. Sometimes kita bertoleransi juga sebenarnya perempuan boleh buat. Tapi bukan bermaksudnya semua benda perlu dibuat oleh lelaki dan perempuan. Itu disebabkan perbezaan-perbezaan tu kan. Sebab I think benda ni kita memang diciptakan tu memang begitulah. Kita perbezaan tu supaya kita dapat melihat apa sebenarnya kekurangan itu dan kita semua untuk melengkapi. Ataupun kalau untuk terms gender ni, saya boleh katakan sebenarnya kita macam puzzle, kita saling melengkapi. Ataupun dalam terms chemistry, kita boleh sebut enzim dengan substrate. Maksudnya kita boleh klik to each other. Macam begitulah maksudnya. Dia bukan bermaksud kita mesti sama. Macam contoh kalau segi 4, lelaki segi 4, perempuan pun mesti segi 4. No, dia bukan begitu. Dia macam contoh kalau puzzle tu, dia, macam kita main puzzle tu kan, kalau dia fit, maksudnya begitulah. Dia mesti saling melengkapi. Dia bukan mesti kita berada pada satu ruangan yang sama. That's why kalau berkenaan dengan benda ni, kita mesti melihat balik. Macam contoh, saya pun berpegang kepada mungkin dengan Islam juga. Sebab itu yang diberikan, panduan yang diberikan. Sebab kita akan dapat melihat sometimes bila kita biasa mungkin melihat pada satu sudut, kita beranggapan bahawa pandangan yang diberikan oleh agama itu sebenarnya sedikit kolot dan sebagainya. Tapi bila kita benda itu sebenarnya sudah berlaku pada kita, dan baru kita tahu, oh rupanya betul. Apa yang aku buat sebenarnya selama ini salah. Dan kita selalunya begitulah. Kita akan rasa macam bila kita sudah sampai kepada conclusion, baru kita akan beranggapan sebenarnya kita itu sebenarnya salah dan sebagainya. So supposedly benda begitu kita mesti cuba dulu. Maksudnya kita cuba untuk kaji dulu sama ada apa yang kita buat ni betul ke atau tidak. Sometimes yes, betul. Kita ada memperjuangkan hak wanita dan sebagainya. I think lelaki yang gentleman dia tidak akan mempersia-siakan perempuan yang bagus, yang baik. Sebab itulah kita itu dia. Antara satu sama lain. Dan I think begitulah maksudnya. Kita mesti cuba untuk memahami antara satu sama lain. Okay. Dan maksudnya bila
semua benda pun kita perlu persoalkan, contoh gitu. Alright. Itulah. Oh, so in summary, to summarize, to sum up itu adalah yes, kita perlu kesaksamaan gender, tapi at the same time mengikut kepada keperluan dan kemestian dan juga berlandaskan kepada agama. Secara yang aku faham tadi lah. Yes. Was it like that, Ken? Kefahaman Same kau? with me as well. Yes, okay kan? So ini saya akui juga, saya agree dan juga bersetuju. Contoh macam Hilmi tadi cakap pasal lelaki makeup tu memang lebih banyak tukang makeup yang lelaki sebenarnya sekarang ni daripada perempuan. Tapi sama ada dorang betul lelaki, we don't know. Dorang lelaki ya. Tapi dorang sudah kategori masuk tandas nak tahu mana, we don't know. Sial lah. Well, we got no problem actually with the people like that. Jangan kacau kita, it's all good. No problem. Itu dorang mau cari nafkah, dorang punya cari makan dorang lah. Periuk nasi and everything. Berbalik kepada si Razman punya cakap lah, maksud dia kalau kau lelaki, bidangmu adalah ini dan perempuan boleh cuba tapi tahu limitation dia. Begitu juga lelaki. Apabila kau buat makeup, aku macam belum aku dah tahu ada atau tidak. Aku boleh tanya net atau macam mana. Kau sudah cuba? Kau sudah cuba buat makeup? Sudah, aku si makeup si net jadi kucing. Itu face painting. Ya, sama yang ada yang viral tu yang gambar lukis harimau di badan. Well, anyway, berbalik kepada gender equality itulah. Saya faham konsep dia tadi dan Hilmi pun dia mungkin mau cuba memahami macam mana pandangan Gen Z, young Gen Z dan pandangan Razman terhadap gender equality dan well said lah. Orang bilang jawapan yang tepat dan selamat jugalah at the same time kan. That's true. So kita nak mau cerita pasal sajat sini. Kau buka. No. I mean, we are free to talk whatever we want. We know kita mau kritik apa yang kita boleh kritik, tapi secara konstruktif. Yes. Berbalik kepada cerita makeup, aku mau kasih mellow down dulu ni kita punya cerita ni malam. So I went, me and my wife lah, my family went to Kundasang the other day. I think it was last year lah. Okay. So tiba-tiba my son ni, Adif ni ketawa-ketawa. Diorang pun lepas tu Alif pun ketawa-ketawa bla bla bla. Apa aku tahu? Dia bilang, mami, look at that. Dia bilang, tengok. Ini anjing ada full on makeup. What? Yeah. What? Yeah, dia ada eyelash. Dia ada makeup yang kiri kanan tu. What? Ada lipstick. Oh shit. So is it a prank or what? Ataupun anjing tu dibully? Ya, ini mungkin anjing dorang yang dibuli lah. Aduh. Tapi the face is so funny. Tapi tak boleh kasi ketawa binatang kan Ken? Dah bagus kan ya. Tuhan murka. Aduh. Tuhan. Tapi kau dia punya face makeup kau bagi rating 1 ke 10 berapa? I shouldn't give any rating lah. Tapi I give 10 oh. It was good. Oh damn. Well, okay, itu gender apa? Itu apa? Ini animal abuse. Itu animal abuse is one and species inequality. What? Oh yeah. Aku walk. Okay. But back to Razman punya what is your opinion tadi. I think it's I think this is how Gen Zs are thinking. Well, kalau kita balik pada Gen Z punya thinking lah kan. Diorang punya thinking is less traditional and they are more modern now. Because a lot of things sudah nampak. I get you. Okay, I got you. Okay. And diorang lebih woke in a good way. They are fighting for the right rights. Wow. I would say that. Yeah. They are fighting for the oppression, probably. Yes, oppression that I think their forefathers used to have lah. Yes. So kita macam let's touch on a little bit lah on LGBT issues lah kan. They let them do whatever they want lah. Hold on, LGBTQ+, ada plus lagi, which is I don't know what is the plus mean lah. Plus means others lah. Ada lagi selain di. Mungkin ada yang rasa dia dinosaur. sorry. Di bagian atas dinosaur, di bagian bawah ular. Something like that. Maybe something like that lah. So what I'm meaning to say is that diorang lebih kepada how to say fighting for the right rights. Okay, faham. Yeah. So if if someone from some category have that kind of an opinion, it doesn't hurt anybody. Yeah. So let them be lah. Yeah. So by all means. If a guy dia mau buat kerja
say traditionally perempuan punya kerja, Mhm. and they can do it, why not? Why not? That's the thinking, I think. Ya, tapi jaga juga Yeah. limitation. And Yeah. berbalik kepada Razman, ada satu point dia cakap tadi pasal agama. Yes. So macam mana agama punya guidelines and everything tu we need to follow. Begitulah. That's true. So aku mau tanya kau Ken lah, in a very sarcastic way. Yes. Sajat tu ada ikut jalan agama kata macam mana? So dia pakai purda tau. So sialah. I'm just joking. I'm just fooling you. So sedikit sebanyak lalu. Ya, dia konon-konon dia sudah bertaubat lah. Let's not talk about it lah. Sekarang. Well, okay, saya mau tanya Razman lah. Pasal belia ataupun pasal Gen Z lah. So ini selalu jadi isu yang mana orang keluar daripada keluarga apabila diorang sudah habis belajar dan memilih kerja ataupun terlalu memilih kerja dan selalu beranggapannya government ni saja yang bagus. Government kerja government ni bagus ni. So Gen Z be thinking like this Ui, adakah pukul 12 tengah malam ni anjing semua berbunyi. Studio pun tembus. Well anyway, so adakah the Gen Z berfikiran sebegitu dan apa Razman punya fikiran tentang yang asal keluar ni mesti kalau selagi tak kerja kerajaan selagi itu tidak berjaya. Okay, thank you untuk soalan ini. I think soalan ini kalau sepanjang tempoh pandemik dia memang agak dia punya persekitaran agak berbeza sedikit lah. Yeah, that's true. Kita boleh katakan sebenarnya supply untuk kerja tu memang agak kurang. Terutama untuk kerajaan. Sebab memang orang akan cut something lah untuk pastikan kerajaan boleh survive sepanjang tempoh pandemik dan so on. So rasanya kalau sepanjang tempoh pandemik ini graduan yang ada sekarang. Bukanlah satu graduan yang kita boleh katakan sebagai graduan yang mungkin akan memiliki kerja. Kebanyakan saya boleh katakan one of cara sebenarnya kenapa DE ataupun aku boleh pasaran pelajar tinggi di universiti disebabkan pelajar tu dia memang kerja. Sometimes mungkin dia bekerja sebagai benda yang mungkin bukan kerajaan, tapi itu pun dikira sebagai kerja yang diterima di dalam GE. So itu yang tricky sebenarnya untuk perempuan ni sebab kebanyakan sebenarnya generasi kami terutama kan, kami mungkin sebenarnya sudah berada pada tahap yang tidak memiliki kerja. Sebab persekitaran pada tahun-tahun sebelumnya, mungkin pada generasi yang sebelumnya, dia agak berbeza sedikit. Mungkin itu ada demand untuk lebih banyak sedikit untuk kerajaan dan supply itu memang ada juga. So that's why mungkin itu government boleh provide. Tapi untuk sekarang berlaku lembakan graduan, di mana sebenarnya expectation untuk berada di kerajaan itu sebenarnya bukan datang daripada graduan. Maksudnya yang berpandangan sebegitu sebenarnya bukan graduan, tapi mungkin golongan-golongan yang mungkin berada pada generasi yang lama mungkin beranggapan you need to be there to in order to make you successful, macam contoh begitu kan. Sometimes mungkin orang contoh mati bawang and so on. Kenapa aku kerja sini and so on. Itu yang sebenarnya judgment itu sebenarnya datang daripada orang sekeliling, bukan daripada graduan itu sebenarnya. I think dia memang ready untuk bekerja sebagai apa sekalipun. So apa yang dia buatnya berada pada landasan betul dan menyalahi undang-undang. Sebenarnya itulah mungkin pandangan saya sekarang. Sebab kebanyakan kawan-kawan pun sekarang sebenarnya dia tidak memilih kerja. Cumanya bila mungkin berada pada satu perkumpulan, macam contoh perkumpulan keluarga, orang sebenarnya tidak terlepas daripada sebarang judgement daripada keluarga dan sebagainya. So, itu yang agak menyedihkan sebenarnya. Persekitaran daripada masyarakat sendiri, penerimaan masih beranggapan bahawa kerajaan itu best. Begitu. Pandangan saya. Okay. I see. Yeah. I think I agree. I agree lah very much because because it's a safe job kan. Yeah. Yeah, and saya rasa kita punya generasi and the previous one, they are trying to macam kasi push on that kind of a safe zone lah. Yeah. For Gen Zs. That kind of culture lah. The culture lah. Yeah. Which is now we know bila mungkin Razman lebih arif tentang persekitaran dan dia punya ages yang around dia lah. Yeah, betul. Kan, so saya rasa
dari segi sudut yang kawan-kawan dia sudah dapat info-info ataupun maklumat-maklumat yang semua pun tidak memilih kerja, especially dalam pandemik ni. Dan I think I'm pretty sure yang orang bilang orang akan beralih kepada arah satu kerjaya yang lebih memang tidak berkira, tapi mungkin yang lebih ringan. Tidak bilang ringan apa, for example macam you can work from home bah. For example you are data analysis, you can do it at home. You are accountant, you can do it at home. Or probably paling senang online seller. Online seller or dropship and everything, they can do it at home. So saya mungkin the Gen Z are going to that part ataupun punya area, that certain area. Dan juga Razman tadi cerita, dia bilang dia keluar nanti dia tidak mau jadi politician, dia mau jadi corporate, dia mau work in the corporate punya setting lah. Tapi corporate is very general sebenarnya. Corporate life is very general. Even though we are doing podcast, we are corporate juga. We are engaging with clients and everything juga. True. And we are orang bilang handling our guest and our airtime, our financials and everything juga. So it's a corporate juga, I have to say. Tapi in a different kind of angle lah, perspektif lah. Jadi kita mau cerita dari segi pemikiran Razman lah, Gen Z ni lah. What are your thinking, Razman? Apa yang kamu fikir apabila kamu bilang kamu pergi corporate tu? Apa engagement yang kau akan buat to closure ataupun untuk mendekatkan diri kau kepada yang kau menyokong apa yang kau cakap corporate tu? Adakah kau mau pergi bisnes kah ataupun kau mau macam mana? Tell us, share. Okay, thank you, Shadow. So mungkin kenapa mungkin saya pergi kepada dunia corporate? Sebenarnya pada awalnya pun saya melihat satu keadaan yang mungkin saya katakan saya tidak selesa sebenarnya untuk berada di bandaraya lah, macam contoh Kuala Lumpur. Tapi pada masa itu sebenarnya beza lah memang. Kalau kita compare penerbangan dengan Kuala Lumpur memang jauh beza. Mungkin masih ada masalah jalan. Tapi di Kuala Lumpur dia sudah berada pada satu tahap yang kompleks. Saya berkatakan gitu. So benda tu agak memeningkan. Kalau kita datang sana. So benda tu menyebabkan saya anxiety pada awalnya. Yang menyebabkan saya sama rasa okay untuk berada pada dunia korporat sebenarnya disebabkan oleh one of orang yang sentiasa menyokong saya juga. Dia berada di Affin Hwang Asset Management. So dia sentiasa encourage. Macam contoh, sebenarnya bila berada pada fasa intensif, kebanyakannya sebenarnya nanti kan akan meletakkan para pelaku industri berada pada satu mungkin kedudukan yang mungkin tidak sepatutnya, macam contoh jadi jadi mesin fotokopi and so on. So benda itu sebenarnya bukan satu pekerjaan yang sesuai untuk memberikan pengalaman kepada intern trainee sebenarnya. So tapi bila Madam Michelle dia cakap make sure bila Razman yang masuk ke Affin Hwang, Razman adalah orang yang memang akan belajar semua benda di dalam syarikat. So benda tu dia bukan yang macam yang dari sekarang, macam contoh kebanyakan pelajar-pelajar internship ni jadi macam apa yang jadi apa kiranya macam tidak kena mengenal dengan the bidang and everything. So, tiada kaitan dengan bidang, jadi Pak Gad and so on. So benda tu dia mau jadi begitu. Dia sentiasa support, dia mau pastikan mana sebenarnya Razman yang betul-betul boleh contribute to the future of Malaysia, something gitu. So bila dia cakap itu kan sebenarnya saya rasa macam wow, maksudnya Michelle sebenarnya faham sebenarnya apa yang saya inginkan. Lebih pada pengalaman apa yang saya dapat sebenarnya di dalam dunia corporate and so on. So dia pun ada cerita juga di mana dunia corporate banding dengan dunia NGO and mungkin dunia kerajaan. So corporate ini mungkin lebih progresif ke hadapan berbanding dua benda itu. Dari sudut kerja lah maksudnya. Dari situ saya dapat satu insight, maksudnya kalau begitu better kalau saya pergi kepada satu persekitaran yang lebih laju, maksudnya lebih progresif. Mungkin sebelum pergi ke kerajaan and so on. So saya pun pernah berfikir untuk ada pada PTD untuk pegawai tadbir diplomatik. Tapi mungkin berada pada mungkin saya akan dapat satu budaya yang lebih bagus, yang lebih mantap. Dan bila saya pergi ke PTD macam contoh ataupun mana-mana pilihan saya yang lain, saya berada pada betul. Maksudnya saya pun selesa dengan benda tu. So itulah yang mungkin
bukan sepanjang tempoh internship ataupun dalam tempoh menjadi dalam dunia korporat. Sebab at the end of the day, apa yang saya mau buat itu sebenarnya ada sebab untuk membantu juga. Sometimes mungkin saya punya timeline mungkin berada di dunia korporat mungkin tidak semestinya sampailah mungkin saya habis kan macam gitu. Saya mungkin jadi macam Hilmi juga tadi, which is dia mungkin akan berubah dari satu part yang lain. Dimana apa yang saya percaya sebenarnya kehidupan yang kita lalui itu sebenarnya ada satu proses pembelajaran sepanjang hayat. Ataupun terms matematik kita boleh katakan dia sebenarnya satu benda yang kalau kan kita dulu dalam matematik kita belajar pengamiran dan benda pembelajaran. Itu setiap daripada hari itu kita akan belajar sama ada perkembangan untuk potensi ataupun sebenarnya pembezaan contoh begitu. Dia maksudnya tidak memberikan kita apa-apa pengajaran itu sebenarnya dan menyebabkan kita menjadi seorang yang tidak menyumbang kepada masyarakat samping itu. So apa yang saya apply sebenarnya yang coba untuk apply dalam kehidupan setiap benda yang saya lakukan adalah sebenarnya memberikan impact pada orang macam begitu. So slowly mungkin tadi macam contoh Ken pernah disebut juga di mana mungkin dia bertanya-tanya kenapa saya mungkin tidak berminat untuk masuk ke politik. I think mungkin untuk masuk politik itu pun mungkin kita tidak tahu, mungkin sometimes mungkin dia mungkin berada pada tensi and so on. Sebab benda tu bila kita sebut tentang negara, bila ada keperluan kita akan pergi ke sana juga untuk menyelamatkan apa yang patut lah. So that's why I think itulah sharing kenal. Okay, Razman macam breaking up sikit tapi we do get your points juga pasal macam mana kenapa kau mau pergi corporate and everything, dan mungkin ada satu kau juga bercakap kau mungkin tidak akan lama di bidang itu dan kau akan mungkin jump to another one and another one. But as a brotherly advice lah, I have to advise juga because kita ada banyak penyesalan dan juga banyak juga penyesalan itu menjadi satu pengalaman yang mendewasakan kami lah yang sudah berumur ni. So my brotherly advice is because you are so good with your articulations about all your visions dan juga kau adalah orang bilang Gen Z, fine Gen Z lah Ken. Very fine. Yeah, so aku advise kau by having people like you in the Malaysian governance punya government, probably we can get better better future lah. We need more people like him in the kalau tidak berminat dalam politik, but macam kami, macam Datuk Verdon, dia bukan daripada politik, dia daripada dunia corporate dan juga daripada dunia business. Yes sir. Dan daripada sana dia orang people keep on coming to him, ada masalah ini di sana, ada masalah ini, last dia tidak terpaksa, dia mau tidak mau I need to help, I need to do something, I need to stand. So mungkin itu akan berlaku kepada Razman, we don't know, but if you are somehow akan menerima ataupun berada di keadaan itu nanti yang orang sudah start, sebab dia biasa, dia bekas wakil pelajar and everything, daripada dulu pun dari sekolah pun dia sudah memang selalu dapat aduan-aduan and everything. Mungkin kita tidak orang bilang tidak mustahil yang dia akan berada di kancah politik dan juga mungkin bersama-sama Syed Saddiq ataupun we don't know yang young people yang in the parliament yang menyuarakan voice out our the people's frustration. So itulah advice kami lah. Saya rasa a good way juga to tell everyone yang kita almost done with our part juga. We are on our third part dan sangat-sangat orang bilang mind blowing jugalah getting to know the Gen Zs yang I have to say the circle ataupun fraternity yang in the group of people yang helping each other, yang reach out, yang orang bilang leader amongst them lah, kan. So bagi aku Razman is on the right track. Yes. He know what he's doing. Even though he came from a hard family, I have to say dia cakap dia sakit, tidak dapat provide and everything, dia dapat beasiswa dan dia beli laptop apa semua, dan dia gunakan secara sebaik-baik mungkin, dan kita dapat nampak juga dia punya preparation untuk this one pun, dia minta tolong kawan dia untuk prepare apa semua, which is good and everything. So bagi saya dia sudah he's on the right track lah, I have to say. That's true. Kan? Maybe last question untuk Razman lah sebelum kita end the part and everything. Adakah Razman akan menasihati sesiapa juga yang akan menjadi leader di masa-masa akan datang, ataupun adakah Razman akan pupuk ataupun bantu siapa-siapa to be a leader yang boleh mengubah masa depan masyarakat di Malaysia?
Adakah Razman that kind of person ataupun I'm going to the corporate life now, kamu pandai-pandai lah atau macam mana? What is your take about that, Razman? Thank you untuk soalan ni. I think benda ni saya setuju. Saya mungkin akan setuju pada benda yang tadi disebutkan oleh Ricardo, which is mungkin saya akan mencari orang-orang yang mungkin punya pemikiran yang sama. I think kalau sebut tentang dunia korporat, dia bukan berarti kita akan mengabaikan hal-hal yang mungkin kita boleh bincangkan bersama, macam tentang politik and so on. Betul. So, sebenarnya benda tu akan sentiasa hidup. I mean, perbincangan tu akan sentiasa hidup. So, I think kalau perbincangan tu tiada, rasanya dunia saya, macam contoh dunia saya sendiri pun akan menjadi hambar lah. So, that's why perbincangan tu mesti akan sentiasa berlaku. Untuk memastikan sebenarnya orang-orang di sekeliling saya, contohnya, saya tidak nafikan dalam orang sekeliling saya sebenarnya ada orang yang memang akan meminati politik juga and so on. So kami akan sentiasa cuba untuk berkomunikasi, untuk berbincang dan saling bertukar pendapat ataupun nasihat itu sendiri. So meaning kita tidak dapat nafikan sebenarnya, tapi kita cuba pastikan sebenarnya pemikiran yang ada dalam kalangan golongan-golongan yang mempunyai minat dalam politik adalah berada pada landasan yang betul. Itu orang bukan berada pada pemikiran yang masih sama dulu. Which is kita sebenarnya bila kita berada dalam politik, kita berhasrat bahwa golongan-golongan yang masuk politik ini adalah mempunyai suatu mindset, which is mereka cuba untuk membentuk satu masyarakat yang kita boleh katakan ideal. Walaupun sebenarnya mungkin tidak terbentuk masyarakat yang ideal tadi, tapi sebenarnya kita menghampiri benda itu. Dan kita dapat lihat sebenarnya benda yang sekarang mungkin menjadi masalah kepada kita juga pun mungkin dari sudut education and so on. Sebenarnya bila muncul pandemik ini pun jurang education tu pun makin bertambah and so on. Dan kita mungkin kalau dulu banyak sebelum tempoh pandemik kita tidak mempunyai satu keadaan di mana kita menghadapi kemiskinan digital and so on. Tapi sekarang benda tu berlaku dan benda tu menyebabkan jurang tu makin besar. So bila saya katakan saya tidak bertanggungjawab untuk meninggalkan benda-benda begitu, tidak mempunyai satu ruang untuk berbincang dengan perkara tu, I think tiada guna lah mungkin saya di dalam suatu masyarakat. Mungkin saya mungkin akan menjadi seorang yang tidak menyumbang kepada apa-apa. Dia macam rugilah kalau saya mempunyai satu pemikiran yang mungkin patutnya boleh mengubah persekitaran tapi saya tidak gunakan. Walaupun mungkin saya sebenarnya tidak menjadi pemimpin pada masa akan datang. Tapi contohnya bila saya mempunyai kawan-kawan yang mempunyai platform, ada ruang untuk dia berada di atas. Tapi saya tidak membantu orang, sometimes benda itu merupakan satu kerugian yang besar juga. So, I think saya akan sentiasa menyokong orang-orang yang mempunyai pemikiran yang progresif ke hadapan. Sebab itulah yang kita harapkan sebenarnya. Macam contoh kami sekarang pun, dalam kalangan kawan-kawan pun kami berbincang. Kami ada satu benda yang kami buat, which is pendidik komuniti kita. So, dalam pendidik komuniti kita ni, kami berbincang kemana mau tingkatkan kefahaman pelajar yang ada di Teluk Layang. So I think benda tu bukan perbincangan yang ada selalunya pada golongan muda. Dia mungkin dia bincang pasal game and so on. Tapi kami mungkin berbincang soal benda tu. So rasanya bila kita macam contoh Teluk Layang sebenarnya dekat dengan UMS. Tapi Teluk Layang sampai sekarang masih belum ada wakil untuk pergi ke universiti. So sebenarnya matlamat kecil kami sebenarnya sebagai pendidik komuniti kita dan juga mungkin kesihatan komuniti kita adalah untuk sekecil-kecilnya adalah membawa seorang pelajar daripada Teluk Layang tadi pergi ke universiti. Itu adalah hasrat kecil kami untuk pastikan sebenarnya semua orang mempunyai ruang ataupun pendidikan itu dimerdekakan, diberikan ruang kepada semua untuk belajar dan mempunyai akses kepada semua benda. So itulah sebenarnya yang kami tujukan. Pada akhirnya sebenarnya tidak mustahil benda itu pun mungkin akan memberikan manfaat kepada orang sekeliling. So I think saya akan sentiasa membantu orang sekeliling walaupun saya mungkin berada pada dunia korporat sebenarnya. Thank you. Wow. Oh wow. Okay. Wow. Meaning to say dia akan bantulah. Yeah. That is the sum up for that one lah. Of course lah. Sayang kalau dia nak bantu kan. Ya, betul-betul. Kalau dia tidak pun tepi politik, at least yang dia tolong tu mungkin going there because berbalik lagi kepada Dato' Verdon ni, dia ada bagi tahu pasal the power, the second biggest power ada di dunia ini adalah politik after God.
Yes. Because bercerita pasal politik ni, apa yang berlaku di persekitaran kita, kenaikan harga, kenaikan harga minyak ataupun sayur-sayuran, sayur RM3 tu kan. Mahal oh. Dulu RM2 tu satu. Ya. Itu ladak RM3 tu. Tu ladak you can count. It's like macam macam 15 biji je RM3. What? Yeah. Aduh. So when I did my groceries 2 days back, saya pun terasa. So ini coming back to political instability yang tidak stabil di Malaysia. Kita punya orang bilang menyebabkanlah banyak masalah. Aku terpaksa cakap itu adalah masalah yang mana we need people like Razman juga. Dan memang betul sekiranya Razman tidak ke arah politik, I don't know, I'm gonna second that. I think he'll be going there. Satu eagerness yang akan berlaku, yang dia bilang, I need to do something to my people, to Sabah. Maybe kan one day dia sudah corporate and something, I need to do something lah. Macam mana ni you know, when he voiced out, mungkin people getting to know him and everything, mungkin dia, you know, be in the line one day. Yep. Even if dia tidak pergi arah politik kan, I think dia akan pergi ke arah activist. Yeah, sebagai NGO. Yeah, Probably lah. We need that. We need that. Betul. Kita ni bernegara yang demokrasi, dan we need juga jangan terlalu orang bilang melatah lah apabila dikritik and everything kan. Yeah. So we need people begitu untuk mewarnai kita punya hidup. Buang. warnai canvas industri pembangunan Malaysia. Yeah. Begitulah. Pembangunan kebajikan kita. Well, it's a good of 3 parts. 1 hour, almost 2 hours with Razman. I'm gonna give stage to you, Ken, to say anything to Razman and our listeners. Yeah, thanks, man. I have to say kan, Gen Z punya thinking ni kan, I mean it is pretty much summed up lah in these 3 parts. Diorang, not to be stereotypical lah kan, diorang not just thinking about games and all that, or how to spend their time gitu. They are actually very progressive. They are matured in their thinking, and I think it's because of their education as well. And I would like to believe kan, nowadays kan, bukan macam kita dulu yang kalau saya nak belajar lah. Wherever you look kan, education is everywhere. You are bound to learn it or not. And Gen Z, they have this benefit. And I would like to say, Razman is a very fine Gen Z, seriously going places. And I am glad dapat dengar dia punya opinion. Dapat sharing, yeah. It's a really nice sharing, and it is nice to know Gen Z kita ini. I think it is safe to say we can give it to them lah. Like betul. It's your time. Yeah, it's your time. Shine and let us see the possibilities. I would like to see Gen Z Prime Minister. We probably not just the Prime Minister, maybe the whole cabinet. Why not? IKEA cabinet. But I'm gonna add on to your thought about it. Ken, 2 more things. Satu, coming back to the family punya institution jugalah. Betul. Because kalau having your mindset and everything, tapi coming from a very hard family ataupun very orang bilang broken family, it's gonna be hard. It's either kau jadi teruk ataupun jadi lebih bagus saja. Yes. So coming back to the family institution satu. Secondly, of course agama lah. Yeah, betul. Whichever agama you are, mana ada ajar yang nak bagus kan. So I have to say, to add on to you what you were saying just now lah. So I'm gonna for me, thank you very much Razman for having thank you so much. 3 parts with us on podcast. We hope we have a good audio nanti untuk kita upload on Spotify. I'm gonna give a stage to Razman to say whatever he wanted to say to us ka, to the listeners ka. Stage is yours, bro. Okay, thank you Ricardo. Sebenarnya we cut off. We cannot hear Razman yes, now. Sebenarnya Ricardo sebab dia memberikan satu ruang dan hold on Razman, hold on. Can you hear us clearly? Kami putus-putus ke ataupun tidak? Dengar. Sebab kau yang putus-putus. So meaning to say probably dia punya line, I don't know. For this ending we really hope to get a better line lah. Okay, the stage is yours. Cuba mana tahu bagus sudah. Hello. Test. Yes. Please go ahead. Okay. I think saya mungkin memberikan ucapan terima kasih kepada Ricardo dan Ken sebab menjemput saya pada hari ini. Sama-sama. Sebab dia memberikan saya satu ruang untuk saya mengongsikan pendapat saya juga.
So sometimes sebenarnya adalah satu perbincangan yang saya buat dengan kawan-kawan kan. So saya mengharapkan sebenarnya anak muda di luar sebenarnya lebih banyak yang mungkin berpikiran untuk membantu negara kita sebenarnya. Sebab sebenarnya bila berlaku perubahan dari sudut pengundian itu juga, bila undi 18 itu diturunkan sebenarnya, dia sebenarnya satu ruang untuk ataupun satu call up kepada pemuda-pemuda yang ada di Malaysia ini untuk bersikap lebih matang dan coba untuk melengkapkan diri dengan literasi politik dan literasi media sosial and so on. So benda tu mematangkan kita sebenarnya bila kita mempunyai satu view yang politik yang bagus and so on. Dia akan memberikan kita satu ruang. Sometimes kita akan berpandangan sebenarnya undi 18 ini sebenarnya adakah sesuai ataupun tidak. Sebab orang tua-tua dulu pun mana dia ajar politik sebenarnya. Correct. Terus akan bincang di kedai kopi ya macam begitu. Tapi kita sebagai orang muda kita mesti cuba untuk belajar politik dan kita bukan belajar politik yang ada sekarang, persiapan politik yang sekarang, tapi kita cuba belajar the system. Supaya bila sistem tu ada permasalahan, ada perkara yang mempunyai kelemahan, ada lompong, kita boleh cuba untuk improve, kita cuba untuk membantu. So itu yang sepatutnya kita lakukan sekarang, golongan muda, untuk pastikan kita dapat membantu orang-orang di sekeliling kita. Macam contoh, kebanyakan sekarang ni orang beranggapan bahwa orang yang sudah tua tidak sepatutnya memimpin negara. Yes, itu bergantung dengan kita sebenarnya. Kalau kita rasa orang tidak layak, mungkin kita yang menentukan. Sebab now the power is on us. Macam undi 18 itu sebenarnya adalah satu kuasa yang cukup besar. Kalau mungkin kita masih berfikiran ke belakang, dan so on, kita akan terkesan dengan benda itu juga. Apa-apa tindakan kita lakukan sekarang ini akan memberikan impak pada sejauh mana negara kita akan pergi. Untuk tidak, kalau kita masih mau ditinggalkan, dan kita akan continue dengan apa yang kita buat sekarang lah. Tapi kalau kita mau bergerak ke hadapan, sometimes kita mungkin akan terpaksa mengorbankan sesuatu yang mungkin tidak dilakukan oleh kawan-kawan yang lain, tapi kita coba untuk lakukan, dan kita akan berada pada satu tahap yang progresif, I think. So saya harap kawan semua cubalah untuk mungkin belajar sesuatu dengan apa yang berlaku sekarang. Sebab kita tidak tahu nanti. Macam contoh, kalau nanti sudah takkan nanti mau harga 1 biji telur 10 ringgit baru kita mau bising kan. So that's why bermula untuk belajar benda tu. So itu ya, thank you. Alright. Wow, look at that. Yeah, look at it, man. Stay on the line before we end the part. We talk again after kita end kita punya part 3 ni, Ken. Thank you very much, Razman. The sharing was awesome. It's amazing. Amazing. Dan bagi aku 23, aku rasa aku tak berfikir begitulah, Ken, I have to say. Saya fikir main game. Apa mau di-download? Saya fikir buat lagu, main gitar saja. Because aku ambil music kan last time di sana. But I have to say, not on the right track juga, tapi apa yang diberikan daripada family institution juga, berbalik kepada education juga, dan apa yang sistem pendidikan yang ada di Malaysia, sistem pelajaran di Malaysia ni memang menjurus ke arah yang begitulah, memupuk kepada satu produk yang lebih bagus untuk pembangunan Malaysia lah. Betul. I have to say that. Even though some people maybe akan walk, especially yang older people, all these old tart ni, dinosaurs and everything ni, diorang memang akan walk dengan benda-benda yang kita cakap macam gini. Ya, kau pandai cakap, nanti kau tua kau tahulah. Kau masuk nanti ni di politik ni, di kancah ni, nanti kau pandai cakap. We know. Ya, kami duluan makan garam lah, apa kau tahu? Garam Himalaya lagi kalau kami ni. We don't know, but tapi let's walk them. Walk back, man. Walk back, man. I mean, kau pandai cakap, yalah, apa yang kau sudah buat, kan? Yeah, what do you know about now? Yeah, what do you know about cryptocurrencies, NFTs? Yeah. Jadi inilah kita mau share juga ni to all the Gen Zs, to the listeners. I'm pretty sure that si Anu ni akan cerita, si Razman akan cerita tu kawan-kawan dia and share about this podcast to others juga. We are hoping actually we can, bila panggil Razman ni actually pun kita mau faham dorang supaya kita boleh banter in the next episode pasal Gen Z juga. We want UMS to listen to Kinabalu podcast. Yeah. Bila dorang belajar dan dorang stress out and everything, they can have their thought and their dia orang punya telinga diisi dengan benda-benda yang baik lah. Berguna kita punya podcast ni. Berguna. Kan orang belajar banyak carut. But it's okay. Kita mau santai. Kita tidak mau yang terlampau stress out. That's why kalau budak-budak, I mean the Gen Z gonna listen to us after this. We hope you are fine with our content. Dan inilah cara kami untuk mau sampaikan kepada semualah. Dan juga berbalik kepada
cryptocurrency and everything ni. Podcast ini ditaja khas oleh Swagger SG, limited array series NFTs. Kalau tidak tahu now, NFTs tu adalah non-fungible token ataupun digital asset yang kini menjadi gila babi. Yes. Mahal gila babas. Dia punya industri adalah besar gila, termasuk Super Bowl yang malam semalam sudah gila babi. Diorang letak QR code jangan? QR code selama berapa saat? Yes. 15 saat kah? Dia buat macam yang DVD tu kan, yang DVD yang bounce around tu. Yeah, Coinbase, okay. Siap. It costs about 2 billion kah? Yeah. To be there. Yeah. Dan and they can afford it. They can afford it. Meaning to Look say, at that. yeah. I mean, everything is going to digital juga. People nowadays is very hard. I mean, the physical asset is very hard to get. Yes, they get it there online and everything. Dan bagi aku, kita are moving forward to the online punya system, online punya tradition ataupun online punya business lah. Living in metaverse. I don't know, but yeah, metaverse one of it. Tapi. True. Also, how to get our rare NFT series can... Yep, check out all the social media, Swagger SG, di Kinabalu Podcast NFTs. Check them out di www.opensea.io. Yeah, and of course, kita sampai di sini saja. Tolong share pasal podcast ini. Saya Ricardo. Saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao, Chen, ciao. Ciao, Bella, ciao. Hey yo, what's up? I'm Farid PFK Click. You're now listening to Kinabalu Podcast, number one podcast in Sabah. Yeah. Tractor systems are offline. Number one for today's hits and all-time favorites.